Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen thulu nihna, sumzon le sumbawl. Sumzong. Sumzong i cih ciangin midangte kiangah nitha khasum tawh nasep cin kitom gente hi. Midangte na a sepsakna panin sum ngahte cihna hi pah hi. Nidang 2000 kum ma le 2000 kum kimin ei Zomite Phakan suang manpha khuk ah sum tha loin i pai ngeingai ngei hi. Tua khit nungah Mugoh suang manpha khuk ah sum tha lawh mahin i tai ngeingai leuleu a, tua khit a sawt lo khatin Mizo gam saklam ah sum tha lawh dingin i tai phengphang leuleu hi. Kum 2000 kum khen khit, a diakin 2010 kum khit hun hong tun toh ciangin nuntak khuasak haksat luat manin nuntak khuasak zong dingin i tenna Zogam leitang panin numei pasal naupang cih om loin Malaysia gamah amau nasem dingin a honhonin i pai hethat leuleu hi. Tua kim nai mahin ei Zomite sung panin khangno sitset ahi nungak le tangvalte Singapore gamah nasem ding mahin i pai ngeingai hi. Tua paite sung panin numei mah hong tam pen a, a tamzaw in a sep ahih leh Singapore mihaute innteng hi-in an huan, puansawp, naukem le innsung nasep khempeuh a sem ahi hi. Pasal a paite tamzaw in ahih leh an saih ah inn maitai, inn zazut, tembaw zazut le inn lam nasep kisem a, kumpi nasem le pilna tawh nasem i omte hangin i tamzaw nai kei hi. A tunga ei mite nasep zia pen sumzon zia nam khat in kiciamteh hi. Sumzon zia a dang khat i en kik nuam lai hi. Midangte na sepsak loin ama na mah a sem khempeuh sumbawl in kituat thei tuan lo lai hi. Gentehna in mi khat in an sai golpi khat hongin nasep kipankhia a, mi thapiakna zong ngahin khawng mahmah a zong lawhcing mahmah hi. Ni khat sai neipa thupha mawh khat tawh khualzin ding vai khat hong neih ciangin sai khakin khual hong zinkhia hi. An sai ah a kingah an le meh khempeuh ama khutbawl ahih manin amah om kei le a sai ah bangmah a kingah lo ding hong suak ahih manin a sai a khak ahi hi. Midangte nasem hi lo napi-in amah om kei le a sai a khak kul zel ahih manin sumbawlin kiciamteh thei loin sumzong mahin kiciamteh lai veve hi. Tua ahih leh sumbawl i cihte kuate hiam cih a nuai ah i ensuk ding hi. Sumbawl. Sumbawl i cih pen nasep a lian le a neu tawh kisai loin amah a om kei zongin a nasep kikhawl loin a kisem suaksuak nasep a neite ahi hi. Gentehna in an sai khatah a neipa a om loh ciangin a nasep a khawl kul zel le sumzong hi-in a sai neipa a om kei zongin a sai kihong thei-in a kisepsuak thei le sumzong hi loin sumbawl ahi hi. Sumzon sumbawlna ah ei mite bang dinmun ah kitungin kiom hiam cih ka theihnop luat manin ka bat tantan kei mimalin ka kan zel hi. Ei mite tamzaw pen sumzong dinmun ah kiomin sumzong veve ah zong midangte na sepsakna pan ngahna nasep a sem kitamzaw lai hi. Midangte na sem nawn loin ama na mah a sem zong tuma kum 10 tawh tehna in khanpi in i khanlam mu ka hih manin kei mimal in ka kipak mahmah hi. A hangin nidangin Kawlpi khuapi sunga niangtui sai an sai khawngah sai va tu le hang a sai nei pen Sente, Kawlte le Kalate khawng na hi-in a nasemte pen ei mite vive na hi mawk hi. Tu-in ahih leh Kawlpi khuasung mahmah ah a sai nei ei mite a nasem Kawlte cih khawng hong nak tam mahmah ta hi. Tua ahih manin ei mite bang, ei Zomite bangmah hi khang, mi ban khang i cihcih pen thuman ahih lohna na phawk ding kong deihsak hi. A khangto lo kihi loin i khantohna a manlang lo bek ahi hi. Tua le ei Zomite sumzong dinmun ciang bek a kitung pan maw ci leng hi dek lo hi. Sumbawl dinmun a tung zong kinak tam mahmah ta hi. Gam thumna bangah nidangin sumbawl thei dingin i kituat loh man bekin a bawl lo bek i hi a, tu-in ahih leh midang tawh kiteh ding hi leng kitam nai kei mah. Ahi zongin a beisa ei mite dinmun le tua i dinmun teh leng Pasian thupha taktak i sang a, sumbawl dinmun kitungin mi tampi tak nasep pia zo minam i suakto ta hi. Gambela i omna mun ahi Malaysia leitangah ei Zomite adingin sumzong nasep nangawn a haksa mahmah dinmun hi-in, tua sungpi mah ah lampi tuamtuam zongin sumbawl nasep nangawn a sem ka muh ciangin ka cimul tho-in ka lungdampihna le minam ading ka lungkim luatna hangin ka khitui nangawn ka kham zo kei a, kei mimalin Pasian tungah lungdam ka ko phapha hi. Mailamah zong hanciam semsem lai ding hi hang. Mikim in tuak khop haksatna kinei ciat hi. Tua na tuak haksatnate na phul kawmkawm mahin lampi tuamtuam zong ding hi teh. I tot ngeisa lampi khat a kikhak leh pai nawn lo ding cihna hi lo a, lampi thak khat muh beh nading a, a kikhak hi zaw ai maw thawn, ci-in Sia Pau Lian Mung in hong genin tha hong piak zel mah bangin nisim i nuntakna haksat tampi phul kha ding hi hang. I lungkiat ni zong om ding hi. Tua hun ciangin phul teitei, thokik teitei ding hi hang. A lampi lui ahi a ngeina dinmun tawh ahi theih kei leh khawl loin lampi thak zongin hanciamin kalsuan to zel a, ma a nawt to zel minam ahi dingin kong zawn phapha nuam hi. Sumzonna pan sumbawlna ah, sumzong dinmun pan sumbawl dinmun ah kalthak suan toh nop leh na pelh ding le na zuih hamtang ding thu pawlkhat na om hi. Bang hangin sumzong dinmun pan sumbawl dinmun ut ka hiam? Bang nasep tawh sumbawl nuam ka hiam? Cih tupna le ngimna kician neih masak phot kul limlim hi. Tua hileh na sum kisap zah na thei ding a, na sum zon zah ding zong na thei pah ding hi. Tua khit ciang bang hunah sumbawl kipan nuam ka hiam? Cih ngaihsunin na khentat ding kisam hi. Sumzong dinmun pan sumbawl dinmun ah kipai nuam tek napi-in bang hangin kitung kim lo hiam cih leh, khatna ah sumbawl a suahnopna a hang taktak thei nai lo cihna hi-in, lam khatah sumzong dinmun nuamsa mahmah lai cihna ahi hi. Ahi zongin amah va dong leng nuamsa keng mah hong ci veve ding hi. Nihna ah bang nasep tawh sumbawl nuam cih kician takin a theih nai loh man ahi hi. Sumbawl theih nadingin nasep tampi omin, a nasep tawh kizui-in a sumbul hong kilamdang pah hi. A sumbawl nasep nop kician takin a thei lo khat in sumbawl theih nadingin sum bangzah kisam hiam cih thei ngei lo ding ahih manin sumbawl nuam a ci zongin bawl ngei lo ding hi. Thumna ah a tunga tegel kicing khinta ahi zongin bang hun ciangin kipan nuam cih a om kei leh kipan ngei lo ding hi. A hun kician khat geelna in a nasep hanciamsakin a sumzekna zong len pah ding a, a deih le a kisapte nangawn lei nadingin a sumte zang ngam nawn loin a loh theih lohte tung bekah a sumte hong zang ding ahih manin sumbawl a kipat nop hunin hong kipan thei pah ding hi. Tua ahih manin sumzon dinmun pan sumbawl dinmun na tun nop takpi leh hih a tunga kal thumte a banbanin na suahtoh ding ahi hi.